Tini chwng o Ramshankar VC ni bising klaijak Nonda kamio phungono chwng phai sokpailaikha. Belai kheno kha kamani kok wngkha omo. Chini borom gwnang, maya gwnang chini rajyoni montri, chini Tipra Mothani Brishaketu Debbarmani bini bupha, chini no dakoto borom gwnang ex sector officer agriculture ni Robindra Debbarma, bo miya tinini phungni 4ta somoio o naithok swngcharno yakarwi thangkha. Bono ang nukmani sai thangkha hwnkhe ang 86, 85 ni simi ang bo bai sinilaimani. Khub borok kaham, o elakani borok jotono saimano. Bo hai borok, bo hai officer, bo hai agriculture ni somporke chini borokno hukbar khaina thangtani. Mo amchaio buphang kaphang kainani thangtani. Bini belai kheno mane chaitogwi samung khlaimarok chwng agirogo nugo. Boni bagwi chwng tini belai kheno bwkha dukho nango hai phano achai khe tongma thwinai, abo to Ishwarni no kaisa bidir bidan. Aboni bagwi bini phola Ishwar santi khe tonithung, bo tanglangmani samungrok je bara tongmarokno bini bwsa bwtwirok tangwi manani ba bwsa bwtwirok bongni nukhungo Ishwar santi khe tonithung, bongni bwkha dukhu nangwi tongma jora phano bongni bwkha jeno Ishwar bai tongmanani bini phola abono Ishwar thani chwng prarthana khlai. Bini thwimani umorrok bwswk wngkha tabuk? Bini thwimani umor 73, bisi tong yakho, kisa bemar wngjak kha. Hwnkhe chikitsa to onek kaham khe khaijak kha, hai phano borok ba thwinani swkango mungsa mungsa le mangjao. Hwnkhe bo bo haino miya ailasono GBO se bo bini langma so. Hambai, hambai.